As Yas nej nyob tsev xwb os? Hnub no nyob xwb os. Koj me lawv pom dab tsi tas no? Kuv me lawv nyob xwb thiab mas. Tuaj los? Tuaj. Es zaum ntawm no. Npaum ntawm nej no sov kawg lawm yom? Yog mas sov kawg. Wow. Sov tiag tiag li na. Kwv ntxawg, cas tsis yuav txoj puav sawv kub los coj li? Nyiaj thiab tsis yuav xwb. Twb tsis kim ne, wb txog 50 tawm lab. 50 tawm lab no xyov pem yuav khwv li cas thiaj tau thiab lauj. Nyiaj no mas yog txawj khwv mas khwv yooj yim xwb. Tej sawv kub peb khwv ntawm lub tej tshuaj no tiag. Cas thaub ntsais coj sawv kub khav no nrog tham ho. Peb cov no tos muaj nyiaj yuav tau sawv kub no los peb niaj hnub nyob khwv nyiaj. Tij laug, ntawm koj sawv kub los? Nab hais sawv no, no sawv pab mas yuav nram tab laj nav, ib tsob 10 tawm txhiab, ib tsob 10 tawm txhiab. Leej twg tsw tsog tej no ces los siv lub ntawm no thiab kuv xab nawm ib qho ntawm no rau nej hais tias nyob rau lub 5 hlis no yog hais tias leej twg yuav lub peeb dab kib ntawm no txog li ntawm peb lub, uas yog nej yuav li ntawm ob lub tab sis peb pub ib lub na, peb lub li no ces tau las khas 199,000. Ces nej yuav muaj peb lub npe nrog peb lub las vas txais yog 30 lab kib. 30 lab kib no no mas tsis yog xab phob nyiaj xwb os, tab sis mas nws yuav muaj lauv thij fais thiab muaj phab loos thiab muaj cov kab tis rhaub dej haus thiab muaj lauj kaub fais ua mov thiab nrog rau cov nyiaj nyob li ntawm 5 lab, 3 lab, 2 lab, 1 lab tej ntawd. Luas mus las khas tag nrho yog 30 lab. Ces kheb koj yuav peb lub li ntawm no li ntawm tus las khas 199,000 xwb ces koj yuav muaj peb lub npe nrog peb rho hmoov nyob rau hnub ntawd na. Hnub rho ntawd yog hnub vas thib 30, leej twg xav tau qhov promotion no ces kav tsij maj maj los lub seb koj puas yog tus muaj hmoo uas yuav tau txais khoom plig hnub ntawd os.